Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw lehˬ, Kawˇlawˇshehˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ngaˬ hui liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ deh cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui veuꞈ deh cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ laiˉ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn lonˉ lehˬ hk'aˬ hk'e teh taˍ le k'oˆ k'o, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ deh cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'a biˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma ve nyi ma teˇ ceuˬ le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve nyi ma hui g'a mawˬ ve pa taw leh, nyi ma hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi hk'oˆ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, suhˍ tawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi cawˬ tuˬ awˬ pon leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chehˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ i chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma hui awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma hui ga piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh aˬ htoꞈ ma pa taw ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ tcuhˉ peuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ha k'aˉ ve nyi ma veuꞈ deh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, ha k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, g'a veuꞈ deh cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha k'aˉ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ, hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve liꞈ hpu taw laiˉ taw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, G'uiˬsha daꞈ kehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui geh lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi awˬ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma nehˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi awˬ hk'aw lo leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ nyi chehˇ ve ha k'aˉ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, leuˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ veuꞈ deh leh maˇ hpehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ pon ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ k'aˉ piˇ law k'o, chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ k'aˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 11 leh 17 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ peuˬ leh, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh Naˍiˉnaˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ taˍ meuˍ hpeˍ lo yawˇ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a htoꞈ daꞈ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh ve htaꞈ taˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a htoꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu suh le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve, mehˇchawˇma ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ suh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, mehˇchawˇma chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ kaꞈ suh piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ chi chaw suh taˆ taˍ kuiˬ awˬ paˇ lo k'ai leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Chaw haˉ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh taˍ ve yaˇ paˍ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teꞈ tu la ve yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ e mehˇchawˇma ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ aꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve a pa taw leh, suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Laˍzaˍruˆ suh leh tuˍ taˍ ve tuˍ hpfuh g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hawˬ ve leh naˍ, yawˇ hk'e chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Laˍzaˍruˆ a kaꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Maˍriˆ Maˍhtaˆ geh teˇ geh, yawˇ teˇ geh hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na g'a veuꞈ deh tuˬ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ geh lo awˬ kaˍ lo nyi ma g'a a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ leh haꞈ daꞈ-oˬ. Nyi ma nuˇ lehꞈ te leh, shu awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehꞈ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sho-eˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ ve, hk'e k'o cawˬ ve aꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te leh ga piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ ve k'oˆ ve ha k'aˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chi taw taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma i chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha k'aˉ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a tuˬ, ha k'aˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma cawˬ law k'o, ngaˬ hui chi ha k'aˉ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh shu geh lo g'a tuˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ awˬ pon daꞈ tuˬ ve, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ ma awˬ chi awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve nyi ma kaꞈ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha k'aˉ ve nyi ma taˍ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ puiˉ htaˇ, ngaˬ hui chaw ha k'aˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, ha k'aˉ ve nyi ma ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba piˇ htiꞈ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ mvuh chehˇ law k'o, veuꞈ deh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve nyi ma htaꞈ pa taw, yawˇ chi hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha k'aˉ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, chi hk'e le veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ nyi ma g'a aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ teˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu a hk'aˇ yaw coˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui chi awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui chi chiˇ aꞈ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, yawˇ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, nyi ma hui chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ peˬ pa laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ha k'aˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ g'a tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui ve te hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo loˍ ve chaw, ga laˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ ve nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ ve, hk'e k'o, g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, hk'e k'o, chi hk'e le ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve ha k'aˉ ve nyi ma htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku lo i jaˇ ve chaw loˍ chehˇ, ga laˇ tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi ha k'aˉ ve nyi ma te leh, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ deh tcuh gaˇ ve ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le veuꞈ deh-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, nawˬ ve a loˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yehˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ peꞈ paˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma htaꞈ taˍ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo baˬ tawˆ hti tawˆ g'a chehˇ ve, nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ yanˇ naˍ riˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh a lo a pa nawˬ geh chi hk'e lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.